El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como un eco de las campanas de la Catedral de Logroño. Miguel. No vuelvas a casa con el corazón hecho trizas por otro capricho. Pero esa noche, cuando José Luis irrumpió en mi habitación con mi sudadera favorita empapada en su pecho, oliendo a vino Rioja y a lágrimas contenidas, supe que el verdadero desastre acababa de comenzar. Sus ojos, oscuros como las bodegas subterráneas de la ciudad, me clavaron en el sitio. No lo hagas, Miguel. No esta vez. Él no te merece. Me llamo Miguel Ruiz. Y en Logroño, donde el vino fluye como los secretos de una familia riojana, mi vida se había convertido en un torbellino de pasiones efímeras. Tenía 24 años. Estudiaba Bellas Artes en la Universidad de La Rioja y compartía un piso viejo en el barrio de la Judería con José Luis, un tipo de 32 que había llegado de Zaragoza huyendo de quién sabe qué. Él era mi compañero de piso perfecto, callado, ordenado, con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en la piedra de los antiguos conventos. Pero desde el primer día, algo en él me inquietaba. Siempre tomaba prestada mi sudadera gris, esa que compré en el mercadillo de San Mateo, como si fuera un talismán contra sus propios demonios. Aquella mañana de septiembre, el sol entraba a raudales por las persianas rotas de nuestro salón, tiñendo de oro las botellas vacías de tempranillo que habíamos dejado de la noche anterior. Yo estaba en la cocina, removiendo un café solo con azúcar moreno, cuando oí la puerta principal cerrarse con un chasquido. José Luis entró, con el pelo revuelto y esa sudadera mía colgando floja sobre sus hombros anchos. Buenos días, fantasma, le dije, riendo por lo bajo. Él no sonrió. Se limitó a colgar una bolsa de la compra en el perchero y murmurar algo sobre el trabajo en la bodega. José Luis era enólogo. Uno de esos que catan vinos como si fueran amantes, con delicadeza y un toque de melancolía. Pero yo no era así. Mis días se llenaban de flirteos impulsivos, de miradas robadas en las tabernas del Calle Laurel, donde el chacoli se mezcla con el jaleo de las risas y los cuerpos apretados. Esa misma tarde, en la plaza del mercado, conocí a Carlos. Él era el tipo de hombre que hace que el pulso se acelere, alto, con tatuajes asomando bajo la camisa blanca, ojos verdes como los viñedos en primavera y una sonrisa que prometía aventuras prohibidas. Eres el artista que pinta las fiestas de San Fermín, ¿verdad?, me dijo, acercándose con un vaso de vino en la mano. Mentí. Por supuesto. Dije que sí. Que mis lienzos capturaban la sangre y el éxtasis de Pamplona. Aunque en realidad mis cuadros eran paisajes melancólicos del Ebro. Hablamos durante horas. O al menos eso creí. Carlos me tocó el brazo, su dedo rozando mi piel de una forma que me erizó el vello. Ven conmigo esta noche. Hay una fiesta en las afueras, en una de esas bodegas abandonadas. Solo nosotros y el vino. Acepté. Embriagado no por el alcohol, sino por esa ilusión de libertad que Logroño me negaba. En mi familia, católica hasta la médula, ser gay era como confesar un pecado mortal en la Semana Santa, se susurraba, se ocultaba, se castigaba con silencios eternos. Mi madre, con su rosario siempre al cuello, me había criado para ser normal.
Para casarme con una chica del pueblo y heredar la finca familiar. Pero yo. Miguel. Era el rebelde que pintaba besos robados en secreto. Cuando volví al piso esa noche, pasadas las 2, encontré a José Luis esperándome en el sofá, con mi sudadera puesta y una copa de vino en la mano. «Llegas tarde», dijo, sin levantar la vista del libro que fingía leer. Era un viejo tomo de Lorca, con las páginas mañoseadas. «Y hueles a problemas». Me reí, quitándome la chaqueta. «Celoso». Solo es un flirteo inofensivo. Él se levantó. Y por un segundo, su rostro se endureció. Inofensivo. Claro. Como el último. El de aquel turista en julio que te dejó tirado en la estación de tren con promesas vacías. Sus palabras me dolieron más de lo que admití. José Luis siempre hacía eso, pinchaba justo donde sangraba. Como si me conociera mejor que yo mismo. No sabía entonces que él guardaba sus propios secretos. José Luis había llegado a Logroño 3 años atrás. Después de un divorcio que nadie mencionaba. Decía que su ex era una historia pasada. Pero yo había visto las fotos en su teléfono una vez, una mujer rubia. Sonriente. Con un anillo que brillaba como el sol de Aragón. ¿Era eso todo? ¿O había más? ¿Algo que lo hacía aferrarse a mi sudadera como a un salvavidas? Esa noche, mientras me preparaba para la cita con Carlos, él me siguió al baño. No vayas. Miguel. Ese tipo no es de fiar. Lo miré en el espejo, con el peine en la mano. ¿Y tú qué sabes? ¿Eres mi padre ahora? Él suspiró, apoyándose en el marco de la puerta. Solo digo que mereces algo real. No estos juegos que te dejan vacío. Salí de todos modos, con el corazón latiendo al ritmo de las gaitas de una fiesta lejana. Carlos me esperaba en la entrada de la bodega, bajo un arco de piedra cubierto de hiedra. El lugar era mágico, barriles apilados como guardianes silenciosos. El aire cargado de humedad y uvas maduras. Bebimos. Bailamos al son de una guitarra invisible. Y cuando sus labios rozaron los míos, sentí que el mundo se detenía. Eres especial, Miguel, murmuró, su aliento cálido contra mi cuello. Pero al amanecer, cuando desperté solo en un catre polvoriento, con su chaqueta como única manta, supe que había caído de nuevo. Carlos se había ido, dejando una nota garabateada. Fue divertido. Cuídate. Lloré en el taxi de vuelta, con la cabeza apoyada en la ventanilla, viendo cómo Logroño despertaba con sus panaderías humeantes y sus viejos paseando al perro. Al llegar al piso, José Luis estaba allí, con el desayuno listo, tortilla de patatas y café. No dijo nada sobre mi aspecto deshecho. Solo me tendió la sudadera. Ponte. Hace frío. Me envolví en ella. Y por primera vez, noté que olía a él, a tierra húmeda. A vino añejo. A algo profundo y arraigado como las raíces de un tempranillo centenario. Los días siguientes fueron un borrón de clases y lienzos a medio terminar. Intentaba olvidar a Carlos, pero su fantasma me perseguía en cada esquina. Una tarde,
En la biblioteca de la universidad. Lo vi. Estaba con otro chico. Riendo en voz baja. Sus manos entrelazadas bajo la mesa. El dolor fue como un puñetazo en el estómago. Salí corriendo. Tropezando con los libros. Y acabé en el puente de piedra. Mirando el Ebro fluir indiferente. Allí me encontró José Luis. Que había ido a recogerme porque olvidaste el almuerzo. Me abrazó sin palabras. Su cuerpo sólido contra el mío. Y por un instante. Deseé que fuera más que un amigo. Pero él se apartó. Como siempre. Vamos a casa. Te preparo un cocido. Era finales de octubre. Y Logroño se preparaba para Todos los Santos. Las calles se llenaban de marigols y velas en los cementerios. Recordándonos a los muertos que aún nos ataban. Mi secreto, mi orientación. Mi anhelo, era uno de ellos. Enterrado bajo capas de fingimiento familiar. Mi madre llamaba cada domingo. Preguntando por esa chica que conociste en la facultad. Y yo mentía con la gracia de un torero esquivando la cornada. José Luis lo sabía todo. O al menos eso creía. Una noche. Después de una botella de vino compartida. Le confesé, a veces siento que soy un error en esta ciudad. Todos esperan que sea como mi padre, casado. ¿Con hijos? Vendiendo vino en la cooperativa. Él me miró fijamente. Sus dedos rozando el borde de la copa. No eres un error. Miguel. Eres. Luz. Pero la luz quema si no la cuidas. No entendí sus palabras hasta semanas después. Cuando el conflicto estalló como una tormenta en La Rioja. Carlos reapareció. Esta vez no como un flirteo fugaz. Sino como una obsesión. Me encontró en el calle Laurel. Durante una noche de pinchos y risas forzadas. ¿Te extrañé? Dijo. Su mano en mi cintura. Yo. Estúpido. Lo dejé entrar de nuevo en mi vida. Cenamos en su apartamento. Un loft moderno en el extrarradio. Con vistas a los viñedos. Hablamos de arte. De libertad. Y cuando me besó. Creí que era real. Pero al día siguiente. Recibí un mensaje de una amiga, cuidado con Carlos. Está casado. Y no con una mujer. El mundo se derrumbó. Corrí al piso. Con el teléfono temblando en mi mano. Y encontré a José Luis en la cocina. Cortando cebollas para un gazpacho. Él tiene un marido. Balbuceé. José Luis dejó el cuchillo. Su rostro pálido. ¿Y qué esperabas? Te lo advertí. La ira me cegó. ¿Por qué siempre lo sabes todo? ¿Eres mi guardián o qué? Deja de tomar mi sudadera y de actuar como si fueras mi salvador. Él se quedó inmóvil. Y entonces lo vi, el anillo en su dedo. Uno que nunca había notado. Grabado con iniciales ajenas. ¿Qué es eso? Exigí. José Luis tragó saliva. Es de mi pasado. Mi ex. Pero no era solo eso. En los días que siguieron. Las piezas encajaron como un rompecabezas cruel. Carlos no era solo casado, era el examante de José Luis. Lo descubrí por accidente.
revisando el historial de su teléfono mientras él dormía. Mensajes antiguos. Llenos de promesas rotas, te quiero. José. Pero mi marido no lo entenderá. José Luis había huido de Zaragoza por eso, por un amor tóxico que lo dejó destrozado. Prometiendo proteger a otros de caer en la misma trampa. Y yo. En mi ceguera. Había sido el peón en ese juego. La confrontación fue en la víspera de San Mateo. Con las calles llenas de danzas y barriles rodando. Lo arrinconé en el balcón del piso. Bajo la lluvia torrencial que limpiaba las uvas maduras. Me usaste para vengarte de él. ¿Por qué no me lo dijiste? Lágrimas mezcladas con gotas de agua corrían por su rostro. No te usé. Miguel. Te protegí porque te quiero. Desde el primer día que pusiste ese pie torpe en el piso y derramaste vino en mi camisa. Sus palabras me paralizaron. ¿Amor? En Logroño. Donde los amores gays se susurraban en las sombras de las bodegas. ¿Él me amaba? Pero el daño estaba hecho. Huyó esa noche. Dejando la sudadera en mi cama. Empapada como su partida. Yo. Solo en el piso. Bebí hasta el amanecer. Maldiciendo a Carlos. A José Luis. A mí mismo. La familia me llamó al día siguiente, mi madre. Con voz temblorosa. Hablando de un primo que había elegido el camino equivocado y ahora vivía en Madrid. ¿Solo? No seas como él. Hijo. Colgué. Ahogado en la culpa. La ausencia de José Luis fue como un vacío en el Ebro, profundo. Constante. Arrastrando todo a su corriente. El piso. Antes lleno de su aroma a tierra y vino. Ahora olía a polvo y soledad. Seguí yendo a clases. Pintando furiosamente en mi estudio improvisado. Pero cada trazo era un grito ahogado. Carlos intentó contactarme una vez más. Con un mensaje patético, fue un error. Hablemos. Lo bloqueé. Pero el veneno ya estaba en mí. Empecé a frecuentar las peores tabernas. Buscando en extraños lo que había perdido en él. Un marinero de Bilbao. Un estudiante de Bilbao. Todos efímeros. Todos dejando un sabor amargo como el vino agrio. Una semana después. Mi mejor amiga. Elena, una riojana de pura cepa. Con el pelo negro como las noches de vendimia. Me arrastró a una catá en la bodega de Palacio. ¿Necesitas aire? Miguel. Y vino bueno. No esa bazofia que bebes para olvidar. Allí. Entre catavinos y explicaciones sobre cupis. Lo vi, y José Luis. De pie junto al sumiller. Con una camisa impecable y esa expresión estoica que lo definía. Nuestros ojos se cruzaron. Y el mundo se redujo a ese instante. Él se excusó. Se acercó. Y por un segundo. Creí que todo volvería a la normalidad. Miguel. ¿Estás bien? Murmuró. Su voz ronca como el roce de una hoja en el viñedo. No. Respondí. Seco. Tú me hiciste esto. Me ocultaste todo. Él bajó la mirada. Jugueteando con el borde de una etiqueta. No te oculté por maldad. Mi pasado con Carlos. Me destruyó.
Él era casado cuando nos conocimos. ¿Y yo? Idiota. Creí que lo dejaría por mí. Cuando su marido lo descubrió. Todo explotó, amenazas. Escándalos en Zaragoza. Vine aquí para empezar de cero. ¿Y tú? Tú eras la luz que no merecía. Sus palabras me ablandaron. Pero el orgullo es un vino fuerte, quema al bajar. Entonces, ¿por qué no me dejaste caer solo? ¿Por qué fingir que me protegías cuando solo te protegías a ti? Elena intervino. Con su habitual franqueza, basta. Chicos. Esto no es una zarzuela. Hablen como adultos. Nos fuimos juntos a un rincón del patio. Bajo un emparrado de uvas colgantes. Allí. Con el sol filtrándose en rayos dorados. José Luis confesó el resto. No era solo el divorcio de su exmujer, un matrimonio de conveniencia para tapar su orientación. Típico de familias conservadoras aragonesas. Carlos había sido su gran amor. Pero también su traición, después de promesas. Se casó con un hombre mayor. Rico. ¿Para estabilidad? Y cuando José Luis lo confrontó, Carlos lo amenazó con contarlo todo a su familia. Destruyendo su carrera en las bodegas familiares. Por eso te advertí sobre él. Dijo José Luis. Su mano rozando la mía por accidente, ¿o no? Vi cómo te miraba en la plaza. Y supe que era el mismo depredador. No quería que sufrieras lo que yo. Lágrimas asomaron en sus ojos. Y por primera vez, vi al hombre vulnerable bajo la armadura. Lo abracé. Impulsivo. Y su cuerpo se tensó antes de rendirse. Olía a mi sudadera. A hogar. Lo siento. Susurré. Yo también te quiero. Pero duele tanto. Regresamos al piso esa noche. No como roommates. Sino como algo frágil y nuevo. Cenamos paella improvisada. Hablando hasta el alba de sueños y miedos. Me contó de su infancia en Zaragoza. Correteando por las murallas romanas. Soñando con vinos que curaran el mundo. Yo le hablé de mi familia. De las cenas eternas donde el jamón ibérico se corta en silencio mientras mi padre evita mis ojos. En Logroño. Ser gay es como ser un hereje en la Inquisición. Bromeé. Pero era verdad. La ciudad. Con su devoción a la Virgen de Valvanera. Toleraba poco lo que no encajaba en el molde. Nuestra intimidad creció despacio. Como un vino reserva, besos robados en la cocina. Manos entrelazadas viendo películas de Almodóvar en el sofá. José Luis era tierno. Atento. Borrando mis inseguridades con caricias que sabían a eternidad. Pero los secretos no mueren, fermentan. Una mañana. Mientras él estaba en la bodega. Recibí una llamada de Carlos. Se lo de José Luis. Dile que si no quiere que su familia en Zaragoza se entere de todo. Que se aleje de ti. Tú eres solo un juguete para él. Colgué. Temblando. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Empecé a notar cosas, José Luis recibiendo llamadas a medianoche. Saliendo temprano con excusas vagas. ¿Todo bien? Preguntaba yo. Fingiendo casualidad. Sí. Solo trabajo. Respondía él. Besándome la frente.
Pero el miedo crecía, alimentado por mis demonios internos. Recordaba las palabras de mi madre: los hombres como tú traicionan. Hijo. Siempre. Una noche, durante la fiesta de la vendimia, lo seguí. Las calles bullían de trajes regionales, danzas y barriles de vino rodando por el laurel. Lo vi entrar en un bar discreto. El tipo de lugar donde los secretos se beben en vasos opacos. Allí estaba Carlos, esperándolo. Se abrazaron, un abrazo demasiado largo. Demasiado íntimo. Mi corazón se rompió en 1000 pedazos. Como una botella estrellada contra el pavimento. Corrí de vuelta al piso. Empaqué una bolsa y dejé una nota: no soy un juguete. Vete al infierno. Cuando José Luis llegó, horas después, con el rostro demacrado, yo ya estaba en la estación. Rumbo a Bilbao. Huyendo como él una vez huyó de Zaragoza. El tren traqueteaba a lo largo del Ebro. Y yo lloraba en silencio, mirando los viñedos que se perdían en la niebla. ¿Cómo había sido tan ciego? José Luis. Mi protector. Mi amor. Traicionándome con el mismo hombre que me había herido. Llamadas entraron en mi teléfono: Elena. Mi madre. Apagué el aparato. En Bilbao. Me quedé en un hostal cutre, pintando noches enteras cuadros negros de traición. Días se convirtieron en semanas. Y el invierno llegó con su manto gris, como el humo de las chimeneas riojanas. Pero Logroño me llamaba de vuelta, como un vino añorado. Elena me convenció de regresar para Navidad: tu madre te necesita. Y ese idiota de José Luis. Bueno. Él tampoco come. Volví, con el alma hecha jirones. Y encontré el piso vacío. Una carta en la mesa: Miguel. No fue lo que piensas. Carlos vino a amenazarme. Le dije que se fuera al diablo por ti. Si no me crees, busca en mi cajón. Te amo. José. Abrí el cajón: fotos nuestras. La sudadera doblada. Y un anillo, no de matrimonio, sino uno que había comprado para mí. Grabado con B eterno como el Rioja. El alivio fue abrumador, seguido de una culpa corrosiva. Lo busqué por toda la ciudad: bodegas, tabernas, el puente de piedra. Lo encontré en la Catedral de Santa María, arrodillado en un banco, murmurando oraciones a una virgen que no juzgaba. Lo siento. Sollocé, cayendo a su lado. Él me miró. Ojos rojos. Yo también. Debería haber confiado en ti. Nos abrazamos allí, en el silencio sagrado, donde los pecados se disipan como niebla matutina. Pero el verdadero conflicto apenas comenzaba. Carlos no se rendiría tan fácil. Una semana después, durante la Nochevieja, con las uvas de la suerte a punto de comerse, irrumpió en nuestra fiesta familiar. Mi familia al completo: tíos, primos. Mi madre con su delantal de flores estaba en la finca, brindando con cava. Carlos, ebrio y furioso, gritó: José Luis es un mentiroso. Me robó todo. Y ahora te usa a ti.
Miguel. Para olvidar. El silencio fue ensordecedor. Mi padre se levantó. Rojo como el vino. Y mi madre se santiguó. José Luis palideció. Pero yo me interpuse. Basta. Carlos. Tú eres el veneno aquí. Vete. El río. Amargo. Pregúntale a tu protector, porque su familia lo repudió. Por mí. La verdad salió a borbotones. José Luis había perdido todo por Carlos, familia. Trabajo. Dignidad. Pero en lugar de odio. Solo vi compasión en los ojos de mi padre. Hijo. Me dijo después. Apartándome. El amor no es fácil en esta tierra. Pero si es real. Lucha por él. Esa noche. Bajo las estrellas de La Rioja. José Luis y yo hablamos por primera vez sin barreras. Te protegí porque temía perderte como perdí todo lo demás. Confesó. Pero el amor no protege, expone. Lo besé entonces. Con la pasión de un vendimia, salvaje. Fructífera. Mi familia. Sorprendentemente. Nos aceptó, o al menos. Fingió. En ese humanismo riojano de lo que pasa en la mesa. Se queda en la mesa. El año nuevo trajo una frágil paz. Pero en Logroño. La nieve cubre los viñedos solo para revelar raíces podridas al derretirse. José Luis y yo intentamos construir algo sólido, fines de semana en las colinas de Briones. Catando vinos en cuevas húmedas. Haciendo el amor en camas de lino crujiente. Él dejó de tomar mi sudadera, en cambio. Me regalaba las suyas. Impregnadas de su esencia. Yo pintaba retratos suyos, su rostro anguloso bajo la luz de una vela. Ojos que guardaban tormentas pasadas. Pero Carlos acechaba como una sombra en la vendimia. Empezó con mensajes anónimos, fotos nuestras en momentos íntimos. Robadas quién sabe cómo. Si no os separáis. Las mando a su familia. A la tuya. Miguel. El pánico nos invadió. José Luis quería confrontarlo, yo. Huir. No podemos vivir así. Le dije una noche. Acurrucados en el sofá con una manta. Es como si Zaragoza nos persiguiera hasta aquí. Él me apretó contra su pecho. Lucharemos. Juntos. La decisión difícil llegó en febrero. Durante el frío que hiela los huesos como un tempranillo helado. Mi madre. Que había empezado a aceptarnos a regañadientes, invitándonos a cenas donde el cordero se servía con miradas tolerantes. Me confesó un secreto familiar, mi abuelo. El patriarca de la finca. Había sido gay en los años 50. Ocultándolo tras un matrimonio de fachada. Murió solo. Hijo. ¿Por qué tuvo miedo? No cometas su error. Sus palabras me fortalecieron. Pero también avivaron el fuego. Confrontamos a Carlos en su loft. Una tarde de lluvia que azotaba las ventanas como lágrimas furiosas. Él abrió la puerta con una sonrisa sardónica. Copa en mano. Vaya. La parejita feliz. José Luis entró primero. Voz firme, se acabó. Carlos. Las fotos. Las amenazas. Devuélvenos nuestra paz. Carlos rió.
Pero había grietas en su armadura, ojeras profundas. Una botella medio vacía en la mesa. Tú me arruinaste. José. Por ti perdí a mi marido. Ahora. Te quito lo único que te queda. La discusión escaló. Palabras como cuchillos volando en el aire cargado de humo. Yo intervine. Gritando, eres un cobarde. Usas el dolor para infligir más. Carlos se volvió hacia mí. Ojos inyectados en rabia. Tú no sabes nada. José me prometió el mundo. Y me dejó por... ¿Qué? ¿Un niñato como tú? En ese momento. El alto trago, José Luis confesó la verdad oculta. Te dejé porque tú, estabilidad, era una jaula. Carlos. Y porque encontré algo real en Miguel. Algo que tú nunca entenderás, perdón. Carlos se derrumbó. Sollozando como un niño perdido en la romería de la Manoa. No hubo violencia. Solo un desahogo humano. Crudo como el vino sin filtrar. Lo siento. Murmuró al fin. Borrando las fotos frente a nosotros. El odio me consumió. Salimos de allí bajo la lluvia. Empapados pero libres. ¿Y en el coche? José Luis me besó con una urgencia que borró meses de duda. Gracias por creer en mí. Dijo. Por protegerme tú a mí. La primavera trajo renacimiento, flores en los almendros. El Ebro hinchado de deshielo. Pero el clímax inesperado llegó en Pascua. Cuando la familia de José Luis apareció sin aviso. Su hermano mayor. Un viñador de Zaragoza con bigote espeso y manos callosas. Golpeó la puerta una mañana. Hemos oído rumores. Sobre ti. Sobre. ¿Esto? Detrás. Su madre. Viuda devota. Con el velo negro de luto eterno. El aire se espesó como mosto fermentando. José Luis palideció. Pero yo tomé su mano. Pasad. ¿Tomad un café? La conversación fue un torbellino, acusaciones de pecado. Lágrimas de su madre recordando al pobre padre, que nunca entendió. Su hermano bramó, nos deshonraste al irte. ¿Y ahora? Con un hombre. Pero José Luis. Por primera vez. No huyó. Mamá. Hermano, os quiero. Pero este es mi vida. Miguel es mi vida. Si no lo aceptáis. Idos. El silencio que siguió fue eterno. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Su madre se levantó. Se acercó a él. Y en un gesto que nadie esperó. Lo abrazó. Hijo. Solo quiero verte feliz. Aunque no lo entienda. El hermano gruñó. Pero no se movió. Esa noche. Cenamos juntos, cocido montañés. Vino de la casa. Y palabras que sanaban heridas viejas. No fue perfecto, hubo silencios incómodos. Cruces de miradas. Pero fue humano. Como las familias españolas, unidas por la sangre y el pan. Con el verano acercándose. Logroño bullía de vida, la batalla del vino en aro. Con sus tintes rojos como pasiones desatadas. José Luis y yo participamos. Cubiertos de mosto. Riendo como locos.
Pero el verdadero test llegó cuando Carlos llamó una última vez. No para amenazar, sino para disculparse. Encontré ayuda. Terapia. Gracias por mostrarme el espejo. Colgué. Con una paz nueva. La traición había sido el catalizador, ahora. Éramos más fuertes. En julio. Durante San Fermín, aunque en Logroño lo celebramos a nuestra manera. Con toros de cartón y vinos en las plazas. José Luis me propuso matrimonio. No con anillo de oro, sino con una botella de Rioja Reserva y una promesa: seremos nosotros contra el mundo. Miguel. Como el Ebro contra las rocas. Dije sí. Con lágrimas. Y esa noche, en el piso, hicimos el amor con la ferocidad de quien ha sobrevivido al toro. Sin embargo, la vida no es una novela rosa. Mi madre, aún luchando con su fe, nos visitó y dejó caer: rezad por vuestras almas. Duele. Pero lo aceptamos. José Luis perdió un contrato en la bodega por rumores. Pero encontró otro. Más pequeño. Más suyo. Yo vendí un cuadro, nuestro retrato, en una galería de Madrid. Y el dinero nos dio alas para soñar con un viaje a Barcelona, donde el amor gay florece sin tanto juicio. El otoño regresó a Logroño como un amante celoso, hojas doradas cayendo sobre el Ebro. Vendimias que teñían las manos de púrpura. José Luis y yo habíamos forjado algo resistente. Pero las grietas persistían. Sutiles como la efervescencia en un cava joven. Yo seguía pintando. Él catando. Y juntos navegábamos los días con la ternura de quienes han tocado el abismo. Pero el pasado, como un vino mal guardado, amarga si no se enfrenta. Una noche de octubre, durante la fiesta del vino nuevo, recibí una carta anónima en el piso. Dentro, una foto nuestra, besándonos en el puente de piedra, y una nota: el escándalo os alcanzará. Renunciad o arded. El miedo regresó. Viscoso como el mosto pisado. ¿Carlos otra vez?, preguntó José Luis, leyéndola por encima de mi hombro. Negué con la cabeza. No. Su letra no es. Investigamos: era de un vecino chismoso. Un viejo viudo que nos había visto y, en su amargura, decidió purgar el pecado reportándolo a la parroquia. El conflicto fue guejete: el párroco nos visitó, con su sotana negra como la noche de difuntos. Hijos míos, el Señor ama a todos. Pero el pecado. José Luis, criado en misas eternas, se quebró. Padre, ¿y si nuestro amor es la gracia, no el pecado? El sacerdote se fue, murmurando oraciones. Pero el daño estaba hecho. Rumores se extendieron por el barrio, miradas en el mercado. Susurros en la cooperativa. Mi madre llamó. Histérica, la gente habla. ¿Qué dirá tu padre? Él, sorprendentemente, defendió: que hablen. ¿Eres mi hijo? La decisión más difícil fue mía: renunciar a la exposición en la galería municipal, temiendo el escrutinio. No puedo exponer nuestro amor al juicio público, le dije a José Luis. Con el lienzo a medio terminar en el caballete.
Él me tomó las manos. Ojos fieros. Entonces, hagámoslo privado. Pero no lo escondamos. Somos riojanos, directos como un corte de jamón. Discutimos esa noche. Voces altas como en una paella familiar, yo. Aterrado por el rechazo, él. Harto de sombras. Al final. Llorando. Cedí. Está bien. Lo enfrentamos. El clímax estalló en noviembre. Durante la romería de la Virgen. La ciudad era un mar de velas y cantos. Pero para nosotros. Una tormenta. El viejo vecino. Envalentonado por el anonimato. Lo soltó en la plaza, esos dos del piso de la judería son sodomitas. Escándalo. La multitud murmuró. Cabezas girando. José Luis. A mi lado. Se tensó como un arco. Corrí. Humillado. Pero él me detuvo. No. Miguel. Mírame. Subió a un banco. Voz resonando. ¿Sí? Amamos. Y es puro. Como el vino que os bebéis en misa. ¿Quiénes sois para juzgar? El silencio fue ensordecedor. Roto por aplausos dispersos, Elena. Unos jóvenes. Un enólogo amigo. Pero también abucheos. Cruces santiguadas. Bajamos. Temblando. ¿Y en el piso? Nos abrazamos hasta el alba. Lo hiciste por mí. Sollocé. Por nosotros. Corrigió él. Al día siguiente. El viejo se disculpó. Avergonzado, perdí a mi hijo por lo mismo. ¿Miedo tonto? Humanidad. Al fin, frágil. Pero real. Con el invierno. Llegó la redención. Vendimos la finca familiar, mi padre. En un gesto de amor. La dividió equitativamente, y compramos una casita en las afueras. Con viñedo propio. Plantamos tempranillo juntos. Manos en la tierra. Soñando cosechas futuras. Mi arte floreció, exposiciones en Bilbao. Donde el público aplaudió nuestros retratos entrelazados. José Luis abrió una bodega pequeña. El abrazo del Ebro. Vinos que contaban historias de amor prohibido. Pero no todo fue rosa. Discusiones por celos residuales. Noches en que el pasado nos visitaba en sueños. Una vez. Encontré a José Luis mirando fotos antiguas de Carlos. Y el dolor resurgió. Bórralas. Supliqué. Él lo hizo. Pero el gesto dolió, recordatorio de que las heridas cicatrizan. No desaparecen. Aprendimos a perdonar. A reír de lo absurdo, como cuando mi madre nos regaló un crucifijo para protección. Y lo colgamos en la bodega como ironía. El final. Si es que hay uno. Es Human, no un cuento de hadas. Sino una viña que resiste tormentas. En primavera. Nos casamos en una ceremonia íntima junto al Ebro, Elena de testigo. Mi familia presente, mi madre llorando de orgullo torpe. Vinos fluyendo como bendiciones. Bailamos bajo las estrellas. Su mano en mi cintura. Y susurré, gracias por tomar mi sudadera. Y mi corazón. Logroño. Con sus campanas y viñedos.
Nos vio crecer, de rummats a amantes. De heridos a sanados. La vida sigue. Con sus flirteos fallidos del pasado como lecciones. Y el futuro como un Rioja gran reserva, profundo. Eterno. Nuestro.